ti égzazèr kanmèm, la di. Zot néna, sé pa kat, sé pa sink manièr ékrir, ala pa ke zot i invant inn an plis. Nout propozision lé pa in lékritir an plis. Sé in sintèz tout bann manièr ékrir. In tapi mandian, in tapi d'koin, in tapi rozas. Sé in rozas tout le bann manièr ékrir. Akoz tousala, tout sa travay la, shoizi inn dann ta, fini èk sa. Promièrman, si navé inn té plis sipérièr ke lézot, té inpékab, té dos minos, bin, nou té fine shoizi ali. Solman, tout par dé sèrtin koté lé bon, é par dé sèrtin koté lé pa bon. Si sé ou ki di. Dézièmman, i fo ni fé linité pou lékritir. Ah, pou sa, moin lé dakor èk ou. É ou i kroi bann dalon, sak lé ankèr èk tèl, tèl lortograf, li va larg la sièn pou alé trap sèt lézot ? Zamé. Si ou ésplik ali, sak lé bon dan nout lortograf, ni pran. Sak lé bon dan lézot, ni pran osi. Si dalon la lé dakor pou fé linité, li va kalkil in kou avan refiz nout lékritir rozas. Alor, zot la rogard sak, dapré zot, té bon, sak té pa bon dan shak lékritir. Nou la pa fé konmsa. Nou la rogard kèl lékritir té le méyèr pou règ tèl, tèl problèm. Ah, ouais. Voilà koman nou la fé.